Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Wa minha, dan sebagian lagi, ma nuqila, yang dinukil, anil Habib Al-Arif Billah Abdurrahman bin Mustafa Al-Idrus radhiyallahu anhu wa nafa'ana bih, qala radhiyallahu anhu, "Law kanat tanfa'uhu ta'atuka wa lam yakhluq fika siwaha, lam yakhluq fika siwaha. Walau kanat tadurruhu ma'siyatuka lam yakhluqha fika, walakinna naf'a wa durra aidani ilaika." Ini hikmah daripada Al-Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Idrus. Salah satu manakib beliau yang dikisahkan oleh Habib Zain dahulu Al-Idrus, Abdurrahman bin Mustafa ini sidin di Mesir. Orangnya kada punya apa-apa. Jadi hidupnya berjalan, jalan. Suatu hari sidin singgah di warung, handak minta makan lawan urang. Tukang warung kada mau. Lalu sidin, pajah lampu semesiran, pajah semesiran tu lampu. Abut urang Mesir lampu pajah, terpaksa dimakani sidin. Ini Abdurrahman bin Mustafa Al-Idrus. Ujar sidin, "Law kanat tanfa'uhu ta'atuka," jikalau taat kita ini, sembahyang kita ini nah, manfaatnya kembali kepada Allah, tidak menjadikan Allah pada engkau selain taat. Andai kata bila kita taat, Allah nang untung. Bila kita sembahyang, Allah nang untung. Kita membaca Quran, Allah nang untung. Allah kada menjadikan pada diri engkau selain taat. Karena menguntungkan Allah. Dan jikalau memudaratkan akan Allah itu maksiat engkau. Kalau kita berbuat maksiat, Allah terganggu. Kalau kita berbuat maksiat, Allah rugi. Niscaya Allah kada menjadikan pada diri engkau itu maksiat. Tetapi memberi manfaatnya taat, memberi mudaratnya maksiat, aidani ilaika, kembalinya kepada engkau. Kembali kepada kita. Sembahyang kita nang untung, maksiat kita nang rugi. Af'alullah kulluha hasanah, bermula perbuatan-perbuatan Allah itu seluruhnya baik. Kenapa? Li'annaha imma fadlun wa imma adlun, karena perbuatan Allah itu antara dua, bila kada memberi karunia atau memberi keadilan. Memberi karunia bagus, memberi keadilan pang bagus. Kita kada sembahyang, tapi kita kada dihukum Allah. Itu Allah memberi karunia lawan kita, kan bagus nih tuh. Kita kada sembahyang, itu patah batis kita. Itu Allah memberi keadilan, bagus jua, Allah Maha Adil. Nah, jadi kada ada perbuatan Allah nang kada baik. Hanya berputar antara dua, karunia dan adil. Kullu ma fil wujud af'aluhu, seluruh nang di alam semesta ini adalah perbuatan Allah. Ma'a annahu harramal fawahish, serta bahwa Allah mengharamkan maksiat, kejahatan. Seluruh yang ada di alam semesta ini adalah perbuatan Allah. Taat, maksiat, sakit, sihat, fakir, miskin, kaya, semuaan perbuatan Allah. Dan Allah mengharamkan kejahatan. Fasallim, terima itu. Terima. I'tikadkan di hati bahwa Allah seluruhnya, bahwa dunia ini seluruhnya, alam semesta seluruh ciptaan Allah, dan Allah mengharamkan yang fawahish, yang jahat. Terima. Wala tunaqish, jangan handak meneliti, mencari-cari. Jangan handak diurati lagi. Contohnya maurati kaya apa? Contohnya, mau kaya apa Allah memperbuat sesuatu, tapi maharamakan lah, kaya apa nitu? Nah, jangan lagi dicari nitu. Bila cari nitu, pina tabalik tuh. Kita wajib menerima bahwa itu perbuatan Allah seluruhnya dan Allah mengharamkan yang jahat. Jangan handak dicari-cari lagi. Kenapa? Kenapa? Kun fi ta'atika nadhiran ila man dunaka wa ila man fauqaka. Jadilah engkau dalam urusan taat memandang kepada orang yang di bawah engkau dan orang yang di atas engkau. Kita berbuat taat. Umpamanya kita, kemampuan kita sehari sembahyang sunat 100 rakaat. Kemampuan kita bersedekah sehari 100.000 rupiah. Tengok orang nang di bawah, nang sembahyang sunat kada kawa. Tengok orang nang kada kawa bersedekah. Dan tengok jua orang nang sembahyang 1000 rakaat. Tengok jua orang yang bersedekah sejuta sehari. Litashhada fadlallah alaika wa taslama minal ujubi, agar engkau bisa menyaksikan anugerah Allah atas engkau dan engkau selamat daripada ujub. Kita sembahyang kawa 100 rakaat semalaman. Berarti kawan semalaman guring. Nah, kita melihat betapa besarnya karunia Allah lawan kita. Petunjuk lawan kita. Sekamar, sepemakanan, umur sama, kada kawa inya, Pak. Kita 100 rakaat semalaman. Nah, kita menyaksikan anugerah Allah sangat besar lawan kita. Tapi itihi jua nang 1000 rakaat. Supaya apa? Supaya jangan timbul sombong, jangan ujub dalam hati kita. Karena mun taitihi di bawah aja, mau kena ujub. Asa paharatnya seorang. Itihi nang di atas pada itu. Wa kun fi ahwalid dunya nadhiran ila man dunaka tastarih, wa la takun nadhiran ila man fauqaka tat'ab. Kalau dalam hal urusan dunia, jadilah engkau memandang kepada orang di bawah aja. Nah, urusan kekayaan nang di bawah aja itu. Kita bisi duit 10.000, pandang nang 1000. Nang 1000, pandang nang kada sing duitan. Lapang tu engkau, tastarih, engkau lapang. Jangan memandang kepada orang yang di atas engkau. 100.000 yang dipandang bisi duit. Tat'ab, engkau lapah jadinya. Engkau payah jadi. Wafiqil kulla wa khallin niyyata ma'allah. Ujar sidin lagi, sesuailah seluruhnya dan biarkan niat bersama Allah. Nah, ini pendapat, ungkapan daripada Habib Abdurrahman bin Mustafa. Ikam bakawan siapa? Terserah. Bakawan orang baik, bakawan orang saleh, bakawan orang fasik, handak bakawan hantu, silahkan. Tapi nang penting niat engkau jangan lepas daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun kawa macam itu, amun kada tapangaruh. Ini orang yang sudah jiwanya matang bersama Allah. Bakawan siapa kada jadi masalah. Macam laut, ditimbai babi, ditambai macam-macam. Tetap laut tu suci lagi mensucikan. Coba digayung, sagayungannya bisi banyu. Gugur tahi cacak sudah najis sagayungan inya. Nah, orang nang kada kuat mental, hanya bakawan saja mun orang nang maksiat, sudah handak maksiat jua. Kada kawa dipakai ini, wafiqil kull wa khallin niyyata ma'allah. Ittakhidhin nasa kullahum asdiqa. Nah, lanjutannya, jadikan manusia seluruhnya kawan. Manusia nang manakah? Nang Islam kah, nang kada kah, kawan. Bimahabbatil muwafiqin, dengan mencintai orang-orang yang cocok, yang sepaham, seagama. Wa mudaratil mukhalifin, dan toleransi kepada orang-orang yang menyalahi, nang berlainan pendapat lawan kita. Anta lam tajid min nafsika kulla ma turid, fa kaifa turidu minan nas kulla ma turid. Engkau tidak bisa mendapati dari diri engkau sesuatu yang engkau kehendaki. Kita kada akan bisa mendapati, memiliki samuaan nang kita kahandaki. Sudah nyata itu. Kita kada akan bisa memiliki samuaan nang kita cita-citakan. Fa kaifa turidu minan nas kulla ma turid. Bagaimana engkau berkehendak dari manusia tiap-tiap yang kamu kehendaki? Apalagi menghendaki urang macam itu, macam ini. Kahandak kita saurang haja banyak nang kada biris. A'ti man yastahiq wa man la yastahiq, yu'tikallah ma tastahiq wa ma la tastahiq. Berikanlah kelebihan orang nang berhak. Kalau sudah nang berhak habis, beri jua nang kada berhak. Macam orang-orang nang punya harta, orang-orang nang punya duit itu orang kada berhak diberi. Tapi karena kita handak memberi, nang berhak sudah habis, beri jua nang kada berhak. Niscaya Allah akan memberikan kepada engkau yang engkau berhak dan yang engkau tidak berhak. Mustinya kita kada berhak pang masuk surga Firdaus nitu, karena amal kita kaya apa. Tapi karena kita dalam dunia membiasakan macam tadi, Allah berikan kita surga nang tinggi, walaupun sebenarnya kita kada berhak masuk ke situ. Majma'ul khairat sidqun ma'al haq wa khuluqun ma'al khalqi. Kumpulan segala kebaikan adalah kejujuran bersama Allah dan budi pekerti yang baik bersama makhluk. At-turuq ila Allah la tuhsa fil iksar, wa aqrabuha ilaihi adz-dzullu wal inkisar wal iftiqar. Jalan menuju Allah tidak terhingga banyaknya. Paling dekat jalan kepada Allah adalah hina, inkisar sama aja, iftiqar, fakir. Paling cepat menyampaikan seseorang itu kepada anugerah Allah, kepada makrifat Allah, paling cepat adalah merasakan kehinaan diri, karena memang diri itu hina. Nah, di mana kita menyadari bahwa diri kita ini hina, diri kita ini kada punya daya upaya, diri kita ini lemah, diri kita ini berhajat. Nah, bila kita selalu demikian, itu paling dekat untuk menyampaikan kita kepada makrifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih cepat daripada wirid-wirid, amalan-amalan yang lain. Kun bainal khauf war raja, jadilah engkau antara takut dan harap. Takut kepada Allah bila mana kita dihadapkan kepada maksiat. Harap kepada Allah bila mana kita sedang melakukan ibadah dan taat. Qala Allah Ta'ala, "Wa yad'unana," mereka berdoa akan kami, raghaba, gemar, wa rahaba, dan takut. Man talaba ma lam yukhlaq ta'iba wa lam yurzaq. Barang siapa mencari yang tidak diciptakan Allah, dia akan susah dan kada akan terdapat. Siapa mencari nang kada diciptakan Allah, lapas saurang dan kada taulihi. Nangapa nang kada diciptakan Allah nang dicari manusia? Wa huwa rahah fi hadhid dunya, kesenangan dalam dunia, kelapangan dalam dunia. Dalam dunia ni kita handak belapang-lapang, handak benyaman-nyaman, kada kawa. Kanapa? Karena Allah kada menciptakan kelapangan itu dalam dunia. Talabur rahah fid dunya muhalun. Kalau kita mencari kelapangan dalam dunia itu mustahil. Handak pindah bagana ke mana? Ke hutan. Napa tuh ke hutan? Handak belapang-lapangnya. Tambah abut di hutan kaina. Dalam dunia Allah kada menciptakan nang ngarannya rahah tuh kadada. Ada aja masalah. Al mar'u ma'a man ahab, seseorang itu beserta yang dia cintai. Kita mencintai orang kafir, di akhirat lawan inya kawan. Kita mencintai orang beriman, di akhirat lawan inya kawan kita. Al mar'u ma'a man ahabba. Bihadzal kalam, pada ini perkataan, wa'dun wa wa'id, janji baik dan ancaman. Al mar'u ma'a man ahab itu ada ancaman di situ, ada janji yang baik. Kalau kita mencintai orang yang baik, kita selamat. Kaya orang Arabi lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, ulun betakun lawan pian, pabila hari kiamat?" Ujar Nabi, "Napa garang yang ikam sediakan untuk hari kiamat nitu?" "Kada napa-napa, cuma ulun cinta kepada engkau, wahai Rasulullah." Lalu ujar Nabi, "Al mar'u ma'a man ahab." Seseorang itu nantinya di hari kiamat beserta yang dia cintai. Nah, wa wa'id, di situ ada juga ancamannya. Kalau kita mencintai orang nang durhaka kepada Allah, kita mencintai orang yang menentang kepada Allah, nah, di akhirat kita bersama mereka. Fanzur tuhibbu man, fanzur, tengok olehmu. Tuhibbu man, engkau mencintai seseorang, hatta takuna ma'ahu, sehingga engkau bersama dia. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, berikanlah kami cinta Engkau dan cinta orang-orang yang mencintai Engkau. Sesungguhnya Engkau atas tiap-tiap sesuatu itu berkuasa. Nah, di situ wa minha ma nuqila pulang anil Habib Al-Allamah Ahmad bin Umar Al-Hinduan. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Ghairil maghdubi.